Nyob zoo cov phooj cov ywg, zoo siab dua ib hnub tshiab lauj yom. Vam thiab cia siab ntsoov tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Xyov lawm hnub no yuav tuaj rau saum lub YouTube ntiaj teb no yuav tuaj tham txog ib qho xwm txheej txog rau tus kwv tij Hmoob nyob rau ntuj qub qab Nplog teb, es muab tham ua ib qho kev kawm kev paub rau peb txhua leej txhua tus. Es kuv yuav muab piav nws qhov kev txhaum rau peb sawv daws mloog. Kuv yuav tsis muab nyeem ua lus Meskas, kuv yuav muab hais ua lus Hmoob. Es kuv hais tau li cas peb mloog li ntawd na. Hais txawm tau zoo thiab tsis zoo los peb sawv daws mloog ua ke, ua lub siab ntuj ntev mloog. Ua ntej kuv tham ntsiab lus ntawm no, kuv zoo siab txais tos cov phooj cov ywg uas peb niaj hnub sib paub dab paub zog, thiab kuv zoo siab txais tos koj yog ib tug phooj ywg tuaj tshiab, es koj nkag tau los rau kuv tshooj YouTube daim video no, es koj txaus siab mloog no los kuv zoo siab txais tos koj ho koom nrog rau kuv. Yog koj nkag tau los es koj ho txiav txim siab koj tsis mloog, koj yuav swb txas tawm mus los kuv tsis cheem koj na. Yog li no, coj peb sawv daws mloog lub ntsiab lus ntawm no ua ke na. Lub ntsiab lus no yog txiv neej Hmoob Nplog raug ntes los ntawm tub ceev xwm nyob rau hnub tim 19 lub 8 hli 2025 no. Cov tub ceev xwm tseem ceeb lawv tau los ntes tau ib tug txiv neej nyob rau lub zos Phuam Huam District, uas lawv ntes tus txiv neej no nws hu ua Mister Xais Vaj, Xais Veeb, hnub hnub nyoog 39 xyoos. Nws nyob rau lub zos Nas Lis Village uas yog Phuam Huam no, Phuam Huam. Tus txiv neej Hmoob no uas nws tau los mus yuav ib lub motorcycle los yog motorcycle, ces nws tau muab lub motorcycle no coj los mus rhuav ua ob peb pob los yog muab rhuav, nws muab hle, ces nws tau coj lub motorcycle no coj mus rau ib qho chaw uas yog ib lub tuam txhab company los yog ib lub tuam txhab nyob rau KM 52 no na. Ces raws li tom qab ntawd ua ntej hnub tim 18 19 ntawd, hnub tim 16 lub 8 hli ua ntej qhov tub ceev xwm ntes tus txiv neej Hmoob no, nyob rau li thaum 8 moos uas yog hnub tim 16 lub 8 hli ntawd, tus txiv neej Hmoob no nws tau hu xov tooj coj nws cov khoom lub motorcycle no uas nws muab hle no coj mus thab muag rau ib qho chaw. Ces cov khoom no yog muaj li xim ntsuab thiab xim dub lub motorcycle ntawd. Ces lub motorcycle ntawd nws raug li tus nqe li ntawm 10,000 lab kij. Ces tus txiv neej Hmoob no nws tau mus nyom nqe nrog rau lwm leej lwm tus neeg li, nws muab muag cov khoom lub motorcycle no tus nqe li ntawm 5 lab thiab 300 phav kij no na. Ces dhau tsis ntev hnub tom qab lub hnub tim 17 lub 8 hli 2025 ntawd, nws tau coj lub motorcycle ntawd coj mus muag thiab coj mus rau tom ib lub tsev. Ces dhau tsis ntev ntawd, nws tau rov qab coj mus muag dua rau ib tug tib neeg. Ces tus tib neeg ntawd ho muab coj mus muag dua rau lwm leej lwm tus es lawv xav yuav lawv xav tau nyob rau lub zos uas Nan Pin Village no na, lub zos Nan Lin Village, Huam Phas no na. Ces yog li no, tom qab ntawd nws kuj coj mus muag rau lub zos ntawd ces tus neeg ntawd lawv ho muab muag mus rau lwm leej lwm tus nyom dua ib tug nqe yog 6,500,000 kij. Ces dhau tsis ntev ntawd nws kuj tus neeg ntawd nws kuj coj mus muag tauj, coj mus rau muag ntxiv, cuam ntxiv rau lwm leej lwm tus. Cov khoom lawv muab muag, nws muab muag tus nqe li ntawm 1,200,000 kij xwb. Tom qab tsis ntev ntawd, hnub nws raug ntes, tus txiv neej Hmoob no hnub uas nws raug ntes uas muab muag dhau ib tug hla rau ib tug, ib lub zos rau ib lub zos ntawd, ces hnub tim 19 lub 8 hli 2025 no, cov neeg lawv txhawj xeeb los yog tus neeg lawv txhawj xeeb lawv thiaj li tau mus rau qhov chaw uas lub tuam txhab muag cov motorcycle los yog motorcycle no, nws coj mus them nyiaj los yog coj mus rau lub tuam txhab no. Tiam sis lub tuam txhab no nyob rau qhov chaw uas yog Xam Nwm, nyob rau qhov chaw Xam Nwm, tiam sis lub tuam txhab no tsis kam lees txais no na, vim hais tias tus txiv neej Hmoob no muab muag rau lwm leej lwm tus, ces muab muag rau lwm tus ces lawv ho muab muag tauj muag txuas ntxiv. Ces thaum los mus txog rau qhov no ces lawv muab coj mus rau lub tuam txhab uas motorcycle lub tuam txhab no ces lawv tsis kam lees txais. Ua ntej lawv yuav lees txais lub motorcycle no yog lawv li no mas koj yuav tsum muaj ntaub ntawv kom thwj toob, koj muaj ntaub ntawv kom raws kev raws cai kom yog no na. Ces yog li no tub ceev xwm lawv thiaj li ntes tau tus txiv neej Hmoob no rau hnub tim 19 lub 8 hli ntawd, ces lawv tseem muab nws coj mus ceev cia nyob tsev loj cuj, lawv yuav muab nws coj los nce xam hais plaub, tsis paub hais tias lawv yuav muab lub txim hnyav npaum li cas rau nws, lawv yuav muab nws rau txim li cas na. Ces kuv kuj tsis paub hais tias lawv yuav rau txim li cas, cia seb lawv puas yuav hais ntxiv uas nws yuav raug lub txim li cas. Nej cov nyob rau Nplog teb, ces seb nej puas paub xwb na. Es kuv muab qhov no, tus txiv neej Hmoob Xais Vaj li 39 xyoo ntawm no qhov teeb meem los yog qhov nws mus ua txhoj plaub mus txhoj puab no coj los tham qhia rau peb li no. Kuv ho tham me ntsis ntawm kuv kev xav li no rau peb sawv daws mloog na yom, ib tsoom me kwv tij phooj ywg. Tej yam zoo li no tsis hais nej nyob rau lub teb chaws Nplog, teb chaws ntuj qub qab li Nyab Laj, Suav, Nplog, Thaib, peb cov nyob teb chaws Amelikas, Canada, Fab Kis, Australia, peb Hmoob peb nyob txog qhov twg los luag tsis nyiam na. Es peb nyob txog qhov twg los peb yuav tsum tau yoog luag txoj cai. Es peb tsis txhob xyaum mus ua ib tug pej xeem mus txhoj puab li no. Thaum peb ua zoo li no luag yuav saib peb tsis rau nqi, luag yuav saib tsis taus peb na. Peb yog yuav muab hais los peb yog neeg tsawg pawg tsawg, tsis muaj nom muaj tswv, tsis muaj teb muaj chaw. Ces peb lub txim peb mus txhoj puab li no, peb lub txim me me los lawv yuav muab rau lub txim loj loj na, lawv yuav rau txim hnyav hnyav rau lub txim loj loj na. Es peb twb tsis muaj leej twg yuav pab peb na. Muab hais zoo li no, peb niaj hnub no peb Hmoob Mes Kas, nej cov Hmoob Nplog nej twb pom hais tias peb cov Hmoob Mes Kas uas raug ntes raug xa rov qab los rau Nplog teb. Cov no lawv thaum lawv tuaj teb chaws Nplog teb chaws Thaib tuaj na, uas lub sij hawm tsov rog Nyab Laj es Nplog liab thiab Nyab Laj liab muab peb Hmoob Vaj Pov raws tua puab tais zaum nroj tag, peb tuaj teb chaws Amelikas no, cov me tub me nyuam muaj ib ob hlis rau xya yim hli, peb plaub xyoos tsib rau xya yim xyoo, tuaj loj hlob teb chaws Amelikas no mus txhoj puab, pom dub ua mev ua dawb ua mus txhoj puab, ces mus raug nyob tsev loj cuj mus raug kaw 15 16 xyoo, xya yim xyoo, 20 30 xyoo. Cov mus tsoo luag vaj luag tsev, mus muab luag pav qhov muag, mus quab yuam deev luag tej ntxhais, mus tsoo luag vaj luag tsev, mus tua luag pov tseg, mus quab yuam deev me poj niam, mus quab yuam deev me nyuam ntxhais, mus tub sab tub nyiag, mus ua li cas los xij. Es yus tau lub txim, yus tau ib lub npe tsis zoo, ces los txog hnub no peb muaj tus nom no thiaj muab peb cov Hmoob xa rov qab los rau Nplog teb. Es nej cov Hmoob Nplog yog nej muaj ib lub txim li no, yog Nplog yuav muab nej xa rov qab, Nplog yuav muab nej xa rau qhov twg na? Lawv muab nej kawg, lawv muab nej cov nyob tim Nplog ko xa rov qab mus rau Suav xwb. Lawv xa mus rau Suav, Suav puas yuav nej lawm na? Niaj hnub no Mes Kas tsis xa peb cov Hmoob Mes Kas los rau Suav, lawv xa peb Hmoob Mes Kas los rau nej tim Nplog ko xwb. Yog Nplog xa nej, Nplog yuav xa nej rau qhov twg, Nplog kawg xa nej mus rau Nyab Laj teb thiab Suav teb xwb. Vim thaum los rau Suav teb los ne, peb Hmoob nyob txog lub ntuj twg los peb Hmoob yuav tsum tau yoog luag txoj cai, hwm luag txoj cai txhob mus txhoj puab. Peb Hmoob nyob txog qhov twg los luag tsis nyiam, luag ntxub luag dhuav na, lawv thiaj muab peb Hmoob muab faib nyob puv thoob qab ntuj na. Ua cas peb Hmoob tsis txawj xav? Yog zoo li no tej tug txiv neej Hmoob zoo li tus Xais Vaj ntawm no 39 xyoo na, muaj poj niam tub se muaj me tub me nyuam, ua cas yus tsis mus nrhiav lwm txoj hauj lwm ua, mus cog ntoo yas, mus cog txiv hmab txiv ntoo, es yus khwv tau ntau los yus noj ntau, khwv tau tsawg yus noj tsawg, es tsis txhob mus ua tej yam txhaum cai li no. Kuj tsis paub hais tias tus txiv neej Hmoob 39 xyoo ntawm no, Xais Vaj ntawm no, yog nws los mus yuav lub mus taus xais no coj los mus muab rhuav muab hle, es nws coj mus muag no es kom tau nyiaj nws coj mus yuav yeeb dawb, yuav yeeb, yuav yas mab, yuav tshuaj nees haus los yog li cas? Ua cas peb Hmoob twb paub hais tias tej yam no txhaum cai peb Hmoob tseem ua qees na? Yog li no niaj hnub no kuv muab qhov no tham li no tham rau peb ua kev kawm kev paub. Es leej twg xav xyaum ua neeg zoo, xav xyaum ua ib tug pej xeem zoo, ces koj mam ua. Yog koj tsis xav ua ib tug pej xeem zoo, tsis xyaum ua neeg zoo ces kav liam xwb na. Vim niaj hnub no kuv pom hais tias peb Hmoob Mes Kas los yeej tseem muaj cov txhoj txhoj puav li no. Peb Hmoob Mes Kas twb tseem raug ntes xa qub qees los tim Nplog teb los peb Hmoob Mes Kas tseem niaj hnub no tseem muaj cov txhoj txhoj puav, niaj hnub tseem mus ua txhoj puab qub qees thiab. Ho nej cov Hmoob Nplog los nej nyob tim Nplog teb ko los nej twb paub hais tias mus ua luam yas mab, mus ua luam tshuaj nees, ces thaum nej thauj yas mab tshuaj nees ntau ntau txog 23 40 phav lab, cov tshuaj nees thiab cov tshuaj yas mab es tshuaj ntsiav ntawd ntau ntau ces thaum no lawv yuav muab lub txim tuag rau nej na. Ces thaum zoo li no ces koj txoj sia koj mam li nco khuv xim na. Koj tsis khuv xim koj txoj sia ces peb cov nyob sab nraud ces peb tsis nrog koj khuv xim li os. Tiam sis kom koj nco ntsoov hais tias koj mus ua cov hauj lwm uas npav yooj yim noj li no, koj mus ua hauj lwm ua ntoo yas, mus ua txiv hmab txiv ntoo koj tsis tau nyiaj sai, koj mus ua hauj lwm thauj yas mab tshuaj nees tau nyiaj sai los mas, tiam sis koj txoj sia muaj nuj nqis, koj mus ua cov hauj lwm yas mab tshuaj nees no siav ciaj puv siav tuag xwb. Koj twb tsis paub hais tias koj thauj cov no mus rau cov neeg tod laib tod lawv twb yuav tua koj pov tseg los tsis paub, lawv yuav nyas tua koj los tsis paub na. Thaum cov neeg uas lawv muab cov yas mab tshuaj nees no koj twb yog cov tub ceev xwm undercover xwb ne. Raws li kuv hnov thiab kuv paub ne, nyob rau lub nruab qub qab ko ces lawv tso cov neeg undercover, cov neeg tub ceev xwm tseem ceeb undercover uas lawv zoo li pej xeem, lawv coj yas mab tshuaj nees tuaj muag rau nej pem tej toj roob pem tej zej tej zos nej tsis paub ces nej mus lees ua txoj hauj lwm ntawd ces thaum kawg lawv rov qab ntes nej ces lawv muab lub txim tuag rau nej na. Es tej no peb Hmoob tsis kawm li na. Luag cov muaj kev txawj kev ntse mas lawv tso tseg lawv tsuav mas mus nrhiav, mus cog ntoo yas, mus khwv tau ntau noj ntau, khwv tau me noj me na. Lawv tsis xav mus muab lawv txoj sia muaj nuj nqis coj mus ua ib qho es siav ciaj pauv siav tuag li ntawd na. Tiam sis nej cov nyob pem toj siab pem toj roob nej tsis paub hais tias lawv nqa yas mab tshuaj nees tuaj rau nej ua lag luam ces nej ua ces thaum kawg lawv twb yog tus yuav ntes nej xwb. Ces thaum no ces yus yog ib co niag Hmoob tsis muaj teb chaws tsis muaj nom muaj tswv ces lawv muab yus ntes coj mus rau txim, lawv muab yus ntes coj mus hais plaub ces lawv muab lub txim tuag rau yus ces thaum no yus poj niam me nyuam yuav ua ntsuag, poj niam ua poj ntsuam me nyuam ua ntsuag. Es nej puas xav tias yog ib qho zoo no mas? Kuv muab xav hais tias kuv yog Hmoob, Hmoob tshuaj Hmoob rhaub, kuv yog Hmoob es kuv thiaj li muab tham li no kom peb Hmoob nyob teb chaws Amelikas los kom tso tseg txoj kev txhoj puab, mus ua yeeb ua tshuaj ua yas mab tshuaj nees, mus nkag luag vaj luag tsev, mus pua luag mus tua luag, mus quab yuam deev poj niam, mus quab yuam deev me nyuam yaus me nyuam ntxhais, es kom peb tso tseg tej kev vaub tsuab no. Ho nej cov nyob li Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb los kom tso tseg txoj kev mus ua yas mab tshuaj nees. Qhov ntawd yog ib qho kev siav ciaj puv siav tuag xwb. Peb nyob teb chaws cov neeg tawv dawb zoo li teb chaws Amelikas, Fab Kis, Australia, Canada, kuv kuj tsis paub hais tias Canada thiab Fab Kis thiab Australia no peb Hmoob puas mus ua cov kev txhoj puab li no. Tiam sis kuv paub hais tias Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb mas peb Hmoob mus ua cov niag txhoj puab, mus ua cov niag txhaum cai li no na. Ces nej nyob rau teb chaws zoo li Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Phab Mab, Campuchia los yog Khmer ces cov no ces nej mus ua yas mab tshuaj nees, muab hu hais tias nyob sab South East Asia ces nej mus ua yas mab tshuaj nees ces lub txim tuag ntag ho. Ntshe ho yog nej tsis khuv xim nej txoj sia xwb, nej saib nej txoj sia tsis muaj nuj nqis nej thiaj mus ua cov yas mab no xwb. Tiam sis nej yeej paub tias nej lub teb chaws ua yas mab tshuaj nees yog lub txim tuag. Nej twb paub ntsoov ne, nej lub zos Npom Kiaub na, nej lub zos Npom Kiaub yog ib lub zos uas Hmoob ua yas mab tshuaj nees heev tshaj plaws, es thiaj li muaj qhov sib tua ib nplua hnyav hnyav nrog rau Thaib cov tub ceev xwm thiab tub rog thiab nej cov Nplog na. Qhov no vim yog yas mab tshuaj nees xwb los mas. Es nej tsis ris siab li los kwv tij Hmoob. Tiam sis kuv muab tham li no, leej twg xav hloov yus tus kheej, koj yuav mloog koj yuav kawm thiab koj tsis kawm los qhov no nyob ntawm koj, vim nyias txoj sia muaj nqis rau nyias. Koj tsis khuv xim koj txoj sia ces kav liam. Es koj xav tias koj yuav cia poj niam me nyuam ua ntsuag no los kav liam koj xwb. Es kuv tsuas yog muab tham tso rau saum huab saum cua saum YouTube no. Twg xav hloov tus kheej, twg xav kawm los kav liam. Koj xav kawm ces hloov koj tus kheej, koj tsis xav kawm ces tsum xwb. Es kuv muab qhov no tham li no rau peb sawv daws mloog li no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau koj tus los koom rau kuv, mam ntsib koj dua daim video tshiab tom ntej no, sib ntsib dua na.